Gumti district ni bebak wak no buthar jaksinai saklaimung superintendent of police Gumti district ni simin lamsogo ahaino hai tripuri khorago khaponi tripuri takhukte bukhugrok tini u traffic no na mani kokne khaponi tripuri takhukte bukhoro sung jotono saimano siniti prasani nukhung kami amserogo maximum no 40 to 50% eba 60% ni nukhungo wa tok pun bai no siniti prasarok bwsabwtwi lekha pora chung phorunglaio obuk chung jotono saimano aboni bagi nangya kokphano siniti prasani bagi khabo balaino nangmani kok aboni bagi Gumti district ni sini tipra sarongni bagi soisimungni bagi tini tripuri khora o message toi phemani kokse khaponi tripuri takhukte bukhoro chung jotono saimano metalni saldokni salo Gumti district ni superintendent of police ni simin u awai mung khlaijakmani chung jotono saimano wak bahan tasana angthung rokne tei abono rugino chikon mikon politician rok ukogno sawamani tei abono rugino kami amchoni sini tongko songtongnai luku rok je borok wak pun tok bai bwsabwtwi phwrwngwi pusiwi tongnai rok borok wana jakmani kokno rugino tripuri khorang tini ukok tmano tubi family kokse phaidi tripuri khorang ukokno norokno sukurwi kok sawi khnare khosakang kaisa kok sai khnaro namusugo abono teibo kahamke sukurwi sai khnaro na bagwi tripuri khorang bai baksa kwrwngjak tongo sijak nukjak takbai bisi nuisini slai phano kwbang kuk eba 20 years slai phano kwbang kuk samung tangjak chini o media department no phaidi boni bukhuktino busuk abo busuk jora kbui ya phaidi sungbani bukhuktino sung khraine leyane pila sakano tipra mathani tangphang okra borom nang Angsuman Deborma pila sakano nono sung chini tripuri khorango lamsugo buini bagile wak pun tok nangya phano ngimano abono tui busuk jora abo kok kbui ya kisa nungchini kisa sukrobire saib khnarei mano okay hambai tiket Sekarang sana musuh je tabu jetabu COVID-19 je solid jamani whole world globally. Aboni jagawo India ni bisingo asam hasteo tabu swine fever manjaka. Swine fever manjaka angko swine fever ma first time in India. Agi sini India ni kuno hasteo kana swine fever manjaya ko. Swine fever angka agi sudu China si manjago. Go omo puila India ni bisingo oro je manjak mani ke ang puila frono just duita word clear khagen musongana kaisan ke African swine fever te kaisan ke swine flu eba H1N1 influenza musongana African tabuk je atham hasteo je manjoi tomoni omong ke swine fever omong ke wak by wak ni orosini bo solo o wak ni bemar bo borgo khai solo paya ke swine flu agi bohaino India o sokai ke abong ke 2009 rogo abong ke borong oro nukjago kintu tabuk je atham ni oro je nukjak mani the National Institute of High Security Animal Disease, Bhopal. Borong all over India, borong that animal disease from inke ye borong no para yang job ha kadon depend khayo je borok certified khake je mo swine flu ya omonga swine fever abon bagi je to mo wak ni bimar se wak by wak ni bisingo no bimar sori jago mo borong ro phaya am bagi senat kenan krishini house se ongete kaise kotor kok nange omo romdi emonungman je romdi borok masa wak pan sai thekya maromdi pora ya samufan thangai eba simro phaikya jakla ke sori mano bole borong do sori pano wak bai wak sori mano je tabu je to lockdown dok tamoni bagai bahaino abo haikunu kirimani kumthan kok rei gete ekta kok ngei au Gumti district go je circulate khaijamani abo to social media ro viral ka azagani je superintendent of police bo je saklaimani nange abuno tebaisa uthlinyai oroni je sine hasteni je agartulni je additional chief secretary SK Rajesh gotebaisa pak phiro kaje motoi odon proyawak bahane pork tanani bagini kun wana naiya omo kun ben khaije gya omo bakta wan sui tangna je parai hastira thang kaling khaijane kaling bolte no para hastira thangai nai nok thangai jara wak rinai rong thang wak bothar jane abo haya asamo tabok sub jora pura more than mane 2,500 nisebana wak thikya omongka pura total ka 306 village ma 306 ta para romino ase pura 2,500 ni por wak thikabo haitan sa jaga pan tabong nok thangi wak bothar royako isini hasteo wak bothar jane mani mongka o pura kuno ap kirnai nai omonia belai kino hambai borom gnang Angsuman Deborma sungno nini nangmani jora sungno ruwei sini tripuri khorang bai baksa nang kerengei sini ti prasa takhokte bukhurongno nang nangmani kogrongno sung sai khnar bani bagi ngai takhokte bukhurongno bu kobongna musungu hara khora nanglai wana lai cinta rok klai lai
nogo phai wak buthar jangnai kha rokhnui jewan sugui salai tonglaimani rokno obono pogui thangman khangke belai kheno chawo tamani bagui hinka hangke abo swine fever se abo swine flu ya swine flu hinka hangke se abo wak ni sibini borogo thango phia abo swine fever se borok munisuni abo tongui tongo malaria bokor sokor xyz rokhnui abo borok by borogo simin tongo phia abo ke swine fever wak by wak ni oro tumuno kaisa wak bemar manjak no sung sakhangke a wak sung tui hor khi mani no sung wak pun wak rok masa khangke a rugi no wak manjang na asuk simin che phia ba a wak ni bemar no borok samani bai a bemar borok rok manjak nai abo kunu kokya Engke ahai no hai khaponi tripiri ta khokte bukhurok bini bagai nang yapano sin tripiri rong ni bagai labo belai no nango tawni bagai hingke sing abo bai se sing Delhi Mumbai Bangalore hai jagao sing chini busano lekha pora rok pore na bagai sing chaitogo aboni bagai tripiri khorang abo belai kheno nango hni wan chuman bagai tini o message no tripiri khorang maklai mani kokse kha khlayo nrok kaham kheno buji khana hnai engke khaponi tripiri ta khokte bukhurok tini bagai ahai no ahai asunung situng jotrono chi baiya porei hambai jotrono